Abang ulur cang buka ulur cang di sini. Uli Negari. Uli Negari. Serem. Pétruk pesu gamelan setih lampuné parak. Sabakat antuk ayah urip gumanti katur ring Guru. Sané mangkin sandang pikayuné. Kawéntenan tiangé sampun jangkep. Sareng napi mantu duwé. Sané pikantang mangkin. Menawi singasana patut kasuserah ring tiangé. Mangda antar jagat banyak kebenyan kuku. Lugra titiang, boya titiang, purun titiang. Sadurungé pianak pacang singgih palungguh. Inggih becik pianak mangda tunas saja tumut. Titiang mireng punika ring wénten pasaman. Ring sampuné pianak tunas saja ring mangda ida uning ring padang ida, ring padang ida. Yang kaki sapunika atur pelaku. Yang kemana? Terus pada wong ayo piye? Ina tumunan palungguh Cokor Déwa jangkep kalaki rabi mawinan wénten yanak. Pas wau ida yanak jangkep. Alaki rabi kadi rasa sih ida kang pekatan mangkin kawasa. Yang wantah sapunapi yén ida Dang Hyang Guru tedunan mriki kepuri. Mangda ngicang daging guna widya, sapisan ida yanak tentuh ring sareng ida yanak. Putra mangda sisip, kadi sapunika yang kemanah titiang. Lugra titiang, Agung. Engkén, no? Dija maan anom pepajar. I murid apang petang guru. Né patut i murid kalih guru mara genah. Betul, betul. Orang yang saudara duwé, ledang melinggih becik agung gumanti ipun tatas daging manah ida. Yén alih cara tiang beli bener. Patut pianaké nguasang, pang alih kabisan patut sekolahan. Mapan ida Dwagung Lingsir, pinaka murdaning jagat kauripan kuwawa dini. Patut kita sahanané lingsir dini kauripan. Yén kéto mirib, yo penting alih penting lima. Mirib bener sing aman. Amonto sastrané bibit-bibit niki karang kebaktian, kayang pemedamé meraja aji tulis aji sastra. Wira caritané teloka kata-kata. Kaé ningeh carita, kaé ningeh sastra. Ida Sang Nateng Ratu Dwarawati, pamekas ditu di Pandawa, ané kaane amatun abih Ida Sang Prabu Kresna. Ida Sang Kresna Rasta. Madué boga satus kalawan keponakan Ida Sang Panca Pandawa. Kadén kapuri Ida Begawan Drona pinaka guru. Apa pelih pamargan Ida, apa kaon pamargan Ida. Tukang lén, dija ada hubungan masuk ngajak Begawan Drona. Yén atur Paman Anom, mula bener. Atur Paman Anom, masih bener. Mapan cening patut tunas saja. Kéwala né raosang dini sing ada ketukan. Ijening ayu kelawan ijening. Yan kadi sapunika wangiang titiang undang Ida Indra Lukman Paman. Nawegang titiang aji. Aksamaya dados kasép titiang ajeng. Pastika wénten bebaosan sané rahi, sané katiba ring sikian titiang sampun kataler. Cening Batu Sidewa. Unduk wicarané buka jani, mapan déwa suba. Yan atur yano piagung, mangda déwa nunas ajah ring Atur Paman Anom, mangda ngraosang Dang Hyang Guru ané patut ngajin déwa. Tahu, ada déwa sida ngatur karya pancaran jagat. Itu. Sugra matur sisip. Titiang mitegesang inggih daging kayun Ida Anaké Lingsir. Ida Hyang mangda ketah Kordéwa lunga ka telenging wana nunas kaweruhan pinaka daging guna Ida. Anggén ngetakang jagat nunas singasana ring Ida Hyang Aji pati sapunika daging. Wekas mangkin mriki. Sida tan sida ngiring tan ngiring mangda pawikan. Tiang kalih Aji Kordéwa. Karena sampun inggih kadi pawacana. Wantah patut isi. Nénten lali titiang sampun apikel pawacana saking. Pan pepalih hidup ikat kala cening murid pesanakan sampun. Apa tambah pramacari, grahasta sariasa. Pasti puniki wantah. Titiang sampun mamurub. Sepatutnyané titiang tunas sajan ring Ida Dang Acarya, ring titiang wénten sang sadurungan. Wantah Ida Sang Hyang Aji pinaka dipa ring sajeroning kawibuan. Boya wantah. Ritatkala titiang jagi nambah jagat, pasti bagian Sakadi atur titiang wau. Punapi malih puniki rahak pisan titiang manut umat Sang Hyang Aji. Napi malih niki sastra ring sajeroning titiang jagi titiang wantah. Oh. Agung, masih. Tatkala gelah lakar alas. Dosen Paman Sleman lakar nepukin Ida Yaji, nepukin Ida Biang, panjang lan pamuda. Yang paindikan kadi sapunika terojanan Dewa, lan sandang sumenia ring bakin titiang, kadang ring kalani bayu urip angin titiang pantang ring pamekasing Raja Mesir. Ya, diastune Dewa pianak kuala. Nang waktu. Dan Dewa salah tampi. Para ibu ngurian kenapa Dewa lakar saja. Pas karya. Nah, di jani kedua, lah, tinggi di kerajaan. Dumadak nunas ajah ring. Wacana di Bung Déwa sing nyandang ini. Iring-iring sareng Ida Hyang Akrasita dumadak sidaning don. Kami sini makin ibu Sang Hyang. Adi memanggil palungguh. Ngawai yang anom. Mapak. Magaleng otak. Dong di pucuk. Deh. Oh. Iya, iya. Anom Waluya puput. Kebis ban kati anom nitih. Teja manusia. Beburon sing ada teka. Lén ya aku. Cara puput banyak. Awak gedé. Moyong beduur. Mesabut oleh misi tabuan. Para kelentungan. Tabuan sambrang di jelema sambrang. Bros. Woi, woi, woi. Telah anak gedé, kenapa hal pengijam buat bungut, bungut, woi, kalau mau keblum. Woi, ini dong. Di pucuk teko jadi bunyi beli. Tiosan tempal ban beli kedua beli raos ajak tiang. Yo, yén ada nak di pucuk ngoyong munduk tampil beli lemo gelo. Mawinan siko kan déwéké ngomong cara raos pemicir teka kang jete pang beneh. Yén ake siap mundur, do kaden belok, do madan lemo dua. Wicara pindah kena kena, mau pindah ya di pucuk sing pedang pakai kaya pangkawang beli. Kiman ke beli, diaok teka pample malu pample menang, diaok ngajak diuk bakal bener doang. Kayak bener ngelas omah. Yén bener kalau pengantin aja mau ayu pidan kengken. Liwat angkul-angkul mirip mau ayu suku uyut, iya beli murah, iya beli murah. Apa pindah itu laku kuda? Mara ida kerah kami, mara ida jaga perabi, amat tresna, kawan kabeh ida. Mujang, somah, Oh, imo. Engken to bensin. Oh, tiang cara pukul kuku. Kepes tapi rasa pukul kuku, menitis sing ada nang imo. Walau mau pating tiang ngomong ke beli nak. Tiap-tiap kami pukul kuku. Yén ada saja di penegaran sing cara ukuran beli. Di pencingah, di bingin, bener ngoyong, tegah, mesaput, poleh, misi kapuan. Yén dipukul kuku, sebilang nak penting, sing ada nama dingeh. Mapan dongos ya di penegaran. Tuala yén di penegaran, yén cara dipukul kuku, yén cara tiang, ane sengohang beli. Ngelas raya kanti, cara katak, didongkak. Ane madingehang, sawinane ngomong dipukul kuku, pesu inggal ia katak, pesu inggal ia dongkak, rena mirip pamina ia katak, minang munyin pukul kuku. Narung misi kena ya. Éh, Agung Purba. Yén dirgamayang bener, waluya cai unduk. Belik, celup, belik.